Upgrade memori komputer atau RAM merupakan cara tercepat yang paling efisien dan biaya yang paling efektif untuk meningkatkan kinerja suatu laptop. Upgrade RAM sendiri dapat menambahkan lebih banyak ruang untuk sistem. Dan saat ini, RAM sebesar 4 GB sudah cukup untuk laptop, tapi kemampuannya terbatas. Dengan ukuran RAM sebesar itu, kamu bisa memakai aplikasi standar, misalnya browser dan aplikasi pengolah dokumen, misalkan Word, Excel, PowerPoint, dan lain-lain. Jadi RAM yang ingin saya upgrade ini saya belinya di toko online. Ini tipenya RAM DDR3L dengan kapasitas 4 GB. RAM laptop ini sudah memiliki kapasitas 4 GB, tetapi saya ingin tambahkan menjadi 8 GB dengan tambahan RAM ini. Jadi sebelum memastikan Anda mau ngupgrade RAM, pastikan Anda mempunyai RAM sesuai dengan tipe soketnya masing-masing pada motherboard laptop. Yang kedua, kalian siapkan obeng kembang seperti ini, cukup yang kecil aja, agar kita pada saat membuka katup pada RAM itu mudah. Di sini saya memastikan bahwa RAM laptop saya sebelum di-upgrade ini memiliki kapasitas 4 GB. Cara mengecek RAM pada laptop, kalian langsung manager file, kalian cari disk PC, habis itu kalian klik kanan, kalian klik properties. Oke, sudah tertera bahwa RAM kita sebelum di-upgrade ya ini 4 GB. Perhatikan cara saya memasang RAM pada laptop. Langkah pertama, kalian buka baut yang menutupi katup pada RAM laptop Anda. Ketika sudah terbuka seperti ini, kalian tinggal pasang RAM-nya aja. Usahakan hati-hati pada saat memasang, karena ditakutkan kecacatan pada casing. Atau penyebab lain dikarenakan tidak hati-hati, RAM-nya tidak terbaca pada laptop. Jadi usahakan sebelum memasang, kalian perhatikan dulu soket pada laptop dan soket pada RAM. Pada saat memasang, RAM harus dalam keadaan presisi pada soket pada motherboard laptop Anda. Ketika sudah terpasang, kalian boleh menutup casing dan kembali dibautkan seperti semula. Jika dirasa sudah, kalian langsung nyalakan laptop dan cek seperti di awal video. Setelah dicek, ternyata RAM-nya terbaca dan RAM kita sekarang menjadi 8 GB.
Oke, mungkin cukup sekian tutorial dari saya. Jika kalian suka dengan video ini, kalian like, dan jika kalian ingin dukung saya, kalian bisa subscribe. Oke, cukup sekian dari saya. Sampai jumpa di video selanjutnya. Jangan lupa subscribe. Bye-bye.